Assalamualaikum, hai semua! Kembali lagi di channel Yusri. Apa kabar, teman-teman? Semoga kalian dalam keadaan sehat selalu, ya. Yang baru gabung di channel ini, selamat datang dan salam kenal. Alhamdulillah hari ini saya masih bisa share lagi kegiatan masak ala dapur istri. Kali ini saya masaknya paru goreng sama lalapan dan lalapannya ini saya pakai sawi sendok dan juga labu siam. Ini tuh request Pak Su pengen banget makan paru goreng. Dan paru goreng ini salah satu menu yang biasa saya jual online. Pertama saya mau rebus dulu sawi sendoknya Ini itu rebusnya cuma sebentar aja Tadi dikasih garam sedikit Dan sawi sendok ini enak Kalau buat lalapan Rasanya juga nggak pahit dan nggak alot Ini sebentar aja nggak perlu lama Kalau udah nanti saya ngerebus Lagi yang labu siamnya Labu siamnya itu pakai yang labu kecil ya Labu khusus lalap Itu rasanya lebih manis daripada labu Yang ukurannya lebih besar sambil merebus labu di sini saya juga mau mendidihkan air ya ini rebusan untuk parunya karena parunya ini dimasaknya agak lama ya beda sama ayam kalau masak paru itu butuh waktu yang lama nah untuk parunya saya pakai setengah kilo paru kemudian untuk bumbunya nanti saya tulis ulang di kolom deskripsi ya Oh ya, di sini saya mau ngasih tips buat teman-teman kalau misalnya beli paru, pilih paru yang masih segar ya, bukan yang SS-an es dari penjualnya. Jadi kalau masih segar tuh warna kulit di parunya itu merahnya tuh cantik ya, segar. Terus di kulit parunya juga nggak ada yang hitamnya, terus nggak ada bau yang menyengat. Pokoknya warna parunya ini masih merah segar kayak gini. Untuk bumbunya, sebenarnya sih sama aja, kayak bikin ayam ungkep, ya. Ada bawang merah, bawang putih, ada jahe, lengkuas, serai, daun salam, terus nanti dikasih ketumbar bubuk dan juga kunyit bubuk. Untuk pemakaian lengkuasnya di sini saya pakainya lebih banyak karena lengkuas ini bisa jadi serundeng ya teman-teman. Jadi bumbunya itu melimpah karena ada serundeng dari lengkuasnya. Terus pilih lengkuasnya itu yang warna putih dan yang masih muda. Kalau teman-teman e, sempet ya buat diparut gitu lengkuasnya itu juga bagus. Nanti tekstur dari lengkuasnya itu kayak berserabut kayak gitu ya untuk serundengnya. Tapi kalau nggak kiang buat marutnya pakai blender aja juga sebenarnya nggak apa-apa nanti teksturnya lebih halus daripada yang diparut tapi kembali lagi ke selera gitu ya teman-teman kalau nggak mau repot ya udah di blender aja kayak saya kayak gini ini rempahnya memang lebih banyak biar aroma dari paruhnya juga enak dan lengkuasnya ini bisa jadi serundengnya Pokoknya, kalau misalnya bikin ungkapan "ayam atau paru", saya tuh lebih banyak lengkuasnya biar wangi dan juga enak, dan bumbunya ini bisa dimakan. Jadi, makan sama bumbunya aja sama nasi tuh udah enak banget, teman-teman. Nah ini kalau airnya udah mendidih Sekarang saya mau masukin dulu parunya Untuk airnya ini jangan terlalu banyak ya Karena apa? Karena kalau misalnya terlalu banyak Takutnya kalau pas sudah mendidih Airnya itu malah luber-luber ya teman-teman Karena ini paru kalau sedang direbus itu Pasti mengembang jadi lebih besar gitu ini tuh paru menu salah satu jualan online saya jadi kalau saya yang jual paru biasanya per porsi atau per tepak itu ukurannya 500 gram dari paru mentah dan kalau misalnya sudah digoreng itu kurang lebih 350 graman lah dari 500 gram paru mentah selain digoreng saya juga ngejualnya yang paru ungkep jadi ini juga praktis pas bulan puasa apalagi ya pas sahur tinggal kita goreng aja ini ungkepannya itu bisa disimpan di kulkas ya teman-teman ini labunya sudah mateng ini saya mau tiriskan terlebih dahulu dan untuk lengkap e, menunya ini saya mau dikasih sambal juga. Sambal ini pakai sambal bawang kayak biasa saya masak sebelumnya. Pakai cabai rawit, bawang merah, bawang putih, dan juga tomat. Karena ini untuk konsumsi sendiri ya, buat orang rumah, jadi bikin sambalnya nggak usah banyak-banyak, secukupnya saja. Dan ini parunya yang tadi sudah diungkep pertama, sudah direbus. Ini kurang lebih 30 menit ya saya rebusnya ini saya mau dinginkan terlebih dahulu nanti kalau udah nggak panas parunya nanti dipotong-potong jadi proses bikin paru itu memang makan waktu yang lama ya jadi untuk pertama itu direbus kurang lebih 30 menit biar parunya itu sudah mulai empuk kalau sudah 30 menit baru nanti parunya dipotong-potong lagi nah setelah dipotong itu baru nanti diungkep dengan bumbu yang tadi sudah dihaluskan sambelnya ini saya bikin sedikit untuk orang rumah ya karena kita cuman bertiga dan ini bumbunya saya pakai garam, kaldu dan juga gula merah ini karena pakai tomat jadi sambel ini nggak terlalu pedas ya teman-teman kalau teman-teman mau bikin sambal bawang kayak gini boleh diganti pakai cabai setan biar pedasnya itu lebih nampol dan nggak perlu pakai tomat juga sebenarnya nggak apa-apa rasanya tetap sama enaknya kok yang lagi nonton channel ini dari mana aja nih teman-teman dan masak apa hari ini boleh tulis ya di kolom komentar nah ini parunya kalau udah dingin saya mau potong-potong ukurannya ini sebenarnya bebas aja mau dipotongnya besar kecil mau tipis mau tebel gitu bebas aja ini saya juga potongnya random ya ada yang besar ada yang kecil yang buat jualan juga sebenarnya sama jualannya nggak harus potongannya sama gitu ya bebas aja saya motongnya mau besar mau kecil gitu campur teman-teman Nah ini teman-teman kalau misalnya untuk ukuran parunya ini kan setengah kilo ya Kalau udah jadi udah matang itu setelah digoreng Pasti ada penyusutan itu kurang lebih kalau ditimbang itu kurang lebih 350 graman ya Dan ini tuh saya potongnya nggak terlalu tipis banget dan nggak terlalu tebal juga yang sedang aja Karena kalau misalnya paru itu saya lebih suka parunya yang masih kerasa kenyalnya gitu ya nggak terlalu tipis dan nggak terlalu kering banget kalau di nasi jamblang itu ada menu paru juga ya tapi kalau di nasi jamblang itu parunya itu terlalu tipis dan terlalu kering gitu jadinya alot kalau pas dimakan nah itu saya nggak suka kalau yang paru yang dimasak kayak gitu saya lebih suka paru yang masih rada tebel dan masih ada kenyal dari parunya itu loh teman-teman jadi rasanya itu kerasa kalau lagi makan parunya kalau teman-teman biasanya masak paru diolah jadi apa ya, digoreng kayak gini, apa dibikin paru mercon? Kalau orang rumah biasanya sukanya yang digoreng kayak gini aja, simple aja, tinggal bikin sambelnya dan juga lalapannya kayak gini. Kalau mau dibikin paru mercon juga, pastinya parunya harus diungkep dulu biar empuk, baru nanti digoreng dan ditumis diolah jadi paru mercon. Nah, ini udah selesai dipotongnya. Sekarang diungkep lagi pakai bumbu yang tadi udah dihaluskan, ditambah serai dan juga daun salam. Terus nanti dikasih ketumbar dan kunyit bubuk, garam dan juga kaldu bikin paru goreng ini prosesnya emang makan lama ya teman-teman jadi kalau misalnya ayam itu kan 30 menit buat ungkepnya nah ini kan harus satu jam ya totalnya jadi rebusan pertama 30 menit terus ini yang diungkepnya juga 30 menit juga kalau mau cepet juga bisa pakai presto ya teman-teman makanya bikin paru itu sekalian banyak aja teman-teman jadinya bisa buat stok di kulkas ya apalagi bulan puasa kayak gini suka mager kan kalau misalnya sahur harus uper-uper bumbu lagi. Nah, kalau udah ada stok ungkepan kayak gini, tinggal ambil aja, praktis tinggal goreng gitu. Ungkepan ayam, ungkepan paru kayak gini, simpan aja dulu di stok di kulkas ya, biar aman gitu pas sahurnya tinggal goreng aja. Nah, ini saya mau ungkep dulu ya, kurang lebih 30 menit sesekali diaduk biar nggak ada yang gosong di bawahnya juga. Tunggu sampai airnya berkurang ya, teman-teman, baru nanti bisa digoreng. kalau airnya udah berkurang kayak gini tuh lihat bumbunya juga udah meresap ya ini serundeng lengkuasnya itu banyak banget sisanya mau saya simpen dulu di kulkas ini untuk stok kapan hari kalau misalnya lagi capek masak itu tinggal ambil aja di kulkas tinggal goreng ini tuh enak banget teman-teman wangi banget dari lengkuasnya rempahnya juga melimpah ini kalau udah dingin boleh disimpan di kulkas ya, boleh simpan di freezer atau di chiller. Ini untuk stok beberapa hari ya teman-teman. Kalau lagi males masak, tinggal ambil dan tinggal goreng aja. Nah ini sisanya yang mau digoreng buat makan hari ini. Tips selanjutnya kalau minyak udah panas jangan lupa dikasih taburan terigu biar minyaknya nggak nembak kemana-mana terus apinya jangan yang besar api sedang aja biar minyaknya juga nggak terlalu nembak kemana-mana ini pasti banget kalau goreng paru itu suka meledak-ledak kayak gitu nggak usah ditutup juga nggak apa-apa karena tadi udah dikasih taburan sedikit terigu nah ini tinggal goreng aja kalau misalnya mau sampai kering banget digorengnya agak lama tapi kalau saya ngoreng paru ini nggak terlalu kering ya jadi masih rasa empuk dan kenyal dari parunya kalau goreng paru itu kadang minyaknya suka keluar buihnya itu banyak ya ini karena banyak sekali rempahnya nggak apa-apa ini tinggal digoreng aja di bolak balik biar matengnya merata nah ini kalau udah mulai mateng memang agak mengembang kayak gini tuh serundengnya juga jadinya banyak banget melimpah ini serundeng lengkuasnya ini enak banget teman-teman dimakan sama nasi putih sama bumbunya aja itu udah enak apalagi ditambah sama parunya dan parunya ini beneran empuk Enak, gurih Dan wangi dari aromah Aroma dari rempahnya itu loh Enak banget lengkuasnya Sampai pada tahap ini Teman-teman kalau pengen ngolah lagi Parunya bikin paru mercon juga bisa Ini kalau udah ditiriskan Tinggal bikin tumisan Untuk cabenya Itu boleh banget dibikin paru mercon Nah kalau saya sih sukanya kayak gini aja Digoreng setengah kering kayak gini tinggal dikasih lalapan sambel dan nasi putih hangat ya enak banget mantep tuh lihat teman-teman serundeng lengkuasnya banyak banget jadi ini tuh berempah banget wangi enak empuk wah ini tuh nikmat banget cobain deh teman-teman riku ke resep kali ini riku ke resep jualan ala dapur Yusri kalau mau digoreng lebih lama lagi, bisa banget. Ya, nanti parunya lebih kering lagi, ya, teman-teman. Tapi kalau saya sampai segini aja udah enak, ya. Jadi, masih ada tekstur kenyal dari parunya, dan serundengnya ini melimpah, kayak gini, ya. Ini dia, paru goreng serundeng lengkuas ala Dapur Istri. Nasi putih hangat, paru goreng, lalapan, dan juga sambal bawang ini tuh menu yang paling enak, nikmat banget, teman-teman. Silakan, teman-teman, praktekan riku resep kali ini, ya. Videonya sampai di sini dulu ya. Semoga video kali ini bisa bermanfaat. Kalau kalian suka dengan videonya, bantu like juga ya, subscribe, dan aktifkan loncengnya biar kalian update video terbaru dari channel ini. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.